Welcome to the leading site news. Hamren Constituency BJP Mandal Committee pen APHLC amaiphu Jones Ingti Kathar amephi kekaipon. Niphai 10 Thangthang achiklo ningkan 2025 arni kangsam Hamren ahithi barim along APHLC amaiphu J.I. Kathar amephi kekaipon along Hamren BJP Mandal Committee atum pen sodak pinrempon. Lasonsi inut CM aphan kali kalang alam nangkipupi apot ningdukpik an lasi mephi tame kaipon nangkoklo puta nangpachinidun. Hamren BJP Mandal Secretary Cleaningson Ronghang pen ari asangho atum chetongdunsi mephi kekai ajai mek dengponlo. Hamren pen Chandra Singh Ronghang report, The Leading Side News. Go back, go back. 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 Zindabad, zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Tuliram Ronghang long live. Long live, long live. Doctor Tuliram Ronghang long live. Long live, long live. Go back. Go back, go back. Go back. Go back, go back. Hamren Mandal zindabad. Zindabad, zindabad. Hamren Mandal zindabad. Zindabad, zindabad. Karbi Anglong zindabad. Zindabad, zindabad. Karbi Anglong zindabad. Zindabad, zindabad. Go back. Go back, go back. APHLC go back. Go back, go back. Go back. Go back, go back. Down, down. Down, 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 down. Party department. APHLC zindabad. Go back. Go back, go back. APHLC go back. Go back, go back. Go back. Go back, go back. Go back. Go back, go back. Murdabad. Murdabad, murdabad. Sai kedeng nangkok abangke itum Hamren Mondol, BJP Mondol ahin pen jasemet itum Team Karbi Anglong, itum Karbi Anglong Autonomous Council, Doctor Tuliram Ronghang sir, CEM sir aphan nongno kejutap pini Diphu Central Committee ahin pen alangtum mephi kekaipon, itum kachinghon-nei Doctor Tuliram Ronghang mephi kekaipon. Laso ningdukpik hangyanglo athe alangli ke Karbi Anglong adang, as a whole Karbi Anglong, Dima Hasao along ta alangli keklempik abang pu pinak. Bad baki Assam along same, Biswanath Chariali along same alangli kam keklem dam abang pu, Meghalaya, Ri Bhoi District along same alangli kam keklem dam abang pu pinak. Lasi alangliphan ruling government along isi a-party along a-chief aphansi alanglitum mephi kekai abangke labang itum APHLC Central Committee aphan ta itum pinrem nangkokji athe alangli ke thangta chinidunde pin isi alam abangke. Lasi alanglitum abangke monarlo news theklok pen ta nelitum ningdukpiklo. Lasi lason abangke monon keklem kede athe alangtum abangke non abangke amek, mane kosonlo, amek kapithe thui aphansi aning hangrong. Lasi lason abangke vanbomlote mo ke khei an kacharvo yangring thetanji lasi. Lason abangke klemver vede si itum Hamren Mondol ahin pen ke choningriponlo. Lasi penap penapdik jongsi lason kaprek kaprek asai langno dengbom lapen ako isi choningri ingtung abangke APHLC atum abangke Central Committee abangphu inut leader pulotangte comment ketok abang ta jume medet titi. Lasi lason pulote party along inut leader a-ot abangke kalidetji lasi. Party a-ot leader a-ot doji pulotangte comment ketokdun kopine ta mesen nai lasi. Jasemet abangke alangli Hukum Sing Teron abangke comment ketok nahok ta jume me. Nangtum check lap tame lason lahai comment abangke. Anuttin a-Facebook along tame. CEM sir aphan ta lasonlo, MLA sir aphan ta lasonlo, ba anu kaprek kaprek EM aphan ta lasonsi tok ketokdundun jume medet titi. Lasi alangliphan jasemet abangke itum Hamren Mondol ahin ke pinremlo la. Lahai a pini laso mephi CEM sir aphan laso mephi kekaipon abang itum ningdukpik hangyanglo. Lasi mo penap penapdik jongsi lason dobomlang pute itum kachesong abangke itum ta chesong abang tontedetji. Lalo.